Pini nelitum ok keredunji kali ani aroi Chokihola apirthe. An lapu-an pen dambom lang yo. Oh, hello pik lang ma ko. 5 kilometer do. 5 kilometer. Ko kahelo ning kalang ne. Hello pik lang 5 kilometer bak dolang pu bon dam ning. Ajak ding kloi la. Ok kephru tho penang first time nang na do. Long-un jini, long-un jini. Jidun ram hom pajalo he. Ase vlog si martin. Mo haladak an le chetong senang ne hadak pale lang he. Mo ok long long ne longle ne ke nangpaklangpo. Non 30 minute pleng at pen aphi ako non vlogs banai pon thulo. Dak anang le lo bola pon ta rong dolang yo di. Hem do. Rengma rong lo puke. Rengma rong ma lapu. Oh. Oh. Dei ko Rengma atum do ko. Rengma do tho guys. Yang lom do tiko mane arlong he. Son chi pen tok ko do tiko. Lahai lom he. Oh, ret kepan lok lok lo guys, jo lahai lom ke. Monit ke dopo bon lahai lom ta, monit do labi bon lahai anglong jo ta. Uf, la, la, lo ko, ido ke. Ok, pro dem ke hello pik. Oh, ladak. Kopi ako arnam api ha do da. Nek cheer tok ya. Ketok lok lo ke. Kulo. Oh, kodi. Dia suri di lai longle kang do hora pot kodi. Dia hek ko. Kopi ha, kopi ha ko la arnam kopi ha. Cheer pen. Dia suri ti kodi. Arnam ardom dedan mati adim alam ang ke di. Oh bhai yo, arthem do than di. Chek arum arlo arlo pen dam ho la na pa ot. GoPro kalidet klem hori laso a videos ke. GoPro kalidet ke alam ang ke. Oi. Ha? Kelang me hedi yo. Netum ok kiri ageng lo yo. Ke ongso kali. Nine jon do nine. Chek ke-ong chek abagan. Anglong anglong pen si chek angse lo dak ke. Oh guys, oh kove arong to lang mi to ke di. Angbong tovar bi vong ma he. Inglong inglong lo guys. Inglong inglong lo yo. Jo guys, jo, nangpaklang ponpedetlo nangtum aphan menmen bang atum nang-otlo jal hedi, amane bang arjudunlo kejor kenam ma pu jal hedi, ama kenam kali pu jalo, ama tonte ekta bang, oh, duita bang nangpitha pu jalo ama, amane bang isi enoi pulo jal hedi, ama hini bang nangpinoi he pu ma nangpi nangpidetlo bang ake. Koson ma jong ke rengma, rengma tang. Chingki mesen. Chingki mesen. Arong te he. Guys, clean pikan, clean pikan. Nangjui meme hola puina he. Chokihola apirthe. Oh, sa bagan jo. Chete var phe nama sa bagan theklong phitlo. Aso chingki mesen jo. Nonve aphan chomesen pupu koson cho cholo he. Ta nonve kopine chutney se bonai tho jo. Lake main road lo di. Bhut Bangla. Okay. Kolo main road ke. Cho guys, jo nangpacho bai nephan main road do tho, main road do tho. Laso tovar si methu munak bo yo. Main road tho nangpacho bai bai he. Uff. Main road lo tho. Sa bagan jo ho la karoi lo kali ani aroi. Be la no ho la. Themo ke ono la karoi lo. Ba porong he clean pik an. Main road lo thon ta. Lapu jeng ta lasi bonai po. Theso bagan jo athe ven ta non apor kali lang. Oi, komantu achiklo ma jong teko. Agos ma. Theso bagan, so bang ke are lo bo ma Karbi ma. Bang ke di. Theso. Theso arong ke, oh, rengma arong tho. La karoi la dung ma lo yo. Dome pe an arong ta ingsam dok se. So guys, finally nangle chelo yo. Kiphrui adim. Seta kiphrui atum vangvelang, KSA atum si phrui pu. Vang ke vangvelang lili lang yo. Pi gari pen dong vang ne. Aroi ke lahen lo yo. Kali ani aroi. Dak si ok phrui pu. So guys, so kanghong, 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 ghonta kethom. Ne ghonta phli ne dolo kanghong, kanghong pen jo non an ke nangle chelo. Hiru van atum, hiru phrui atum. Ardeng thekeng hong prong lo. Monit dopik aning cheparongso ale top Karbi Anglong. Oke, prupo dayo. Kaliani arai along. Aning cheparongsoso ale lo. Ardeng do tana. Kiri atum tame hedi. Ancho atum ta dolo. Oh, lalo heno yo, ahe ruke. Kiri atum angse lo. Chesik ding dang lo, latpu ta lo ke yo. Be, kolo thek lo ta lo. Lake. Be. Stingking lapu, Longlias. Bong Longlias do. Lapen ajirpo do, mo pen itum a-group lo labang ke. Lake Romantic Rongpi chinilo mati, laphan ke Romantic Rongpi pu ke. Famous nai lo lake Stingking Budi along pen ke. Romantic Rongpi pu henlo. Yo, wa Romantic Rongpi chiklang. Klang lo lake. Nangli ogri lo thekthek lo ne bige. Thang da. Oi. Ne thekthek ho, thekthek. Thekthek. Jo, arong chipi sop sop an. Okay, doi ni kavene yo. Arong chipi sop sop an. Kiri areng angse lo. Arong chipi pik pian. Ne. Guys, ne ta lapu lang along dun nangkok ko, lam angke tovar ave ari ri bang. Phone thap nangkok ko bang. Longlias, itum ke lapu dun nang de, aniyom aniyom di ko itum ke. Nang kedun aphan aniyom aniyom. La bong bang ta kiri han excited ji kadi, kangsam si kachekop bisi ke lake ho. Sop tak Chokihola arong, that area Chokihola area, that arong. Kachingrum pen si dak ok kiphru lo guys do. Langtha. Ning cheparong pikpik an. Apo kordangso atum ta dopik. Blur o tahai ne phone bang ya di clear o eden mat camera. Right, this is the wrong number. Inut ta ok longle lang di. Chomna ok kiphru. Chomna aroi kali bo lake ho. Ha? Kaliani aroi. Pi pulo lake bang akhei amen ason Kaliani aroi pu dokok ke. Oh, jo, non marli atum ekdom inglang pang pung lo yo. Arum pen nangpaklang pu de. Wah, arleng pon un-e bujat ma la yo. Ses. An kahar nuk koi ho. Bom ri bom pen. Ejon alongle. Ejon ale jonthom along do ne ta. Lam mai. Bong Longlias ke, jon kan along ne. Ne ke nep si un-edetlo, ke nep selet si do joilo nang ta. Nep selet kali ningve ke avelo de nangtum ke. Ne ke jonthom ane cholongdun mati. Ayo, ayo. Jonthom ane cholongdun ko. Nangtum ke ave rang pharman avelo nangve ke. Pirak dun lo ko le la. Okay, do ta lianing cheparong pikpik seta. Mane isi festival ason lo mati di. Vibration hai. La jambro ma vibration hai. Okay. Kolo itum okay ko. Be. Komat lo chevek itum okay. Kolo. Kolo hala abong abang ki. Ave pin ho. Therak o. Kolo okay thek ta longle bo. Oh, do chom chom lo. Non ke la bear an selampo. Abi along tho, abi lo. Koson e. Abi along ok long ne long ne longle te avelo. Kachethan tho ke. Ok long te mung pon lap le pon nang de. Abba kopi ako be. Ko-an ha koi ponji pu. Imung pon. Mung thom. Mung phli bak tho ponji. Non ke pong anam ta longle. Kecho aphan ta longle nong e. Abi lo guys, dak ke. Koson aphan e. Guys, non hem dam bomlo yo. Ok te jon ta long ponpe, ini si kevang. Laso stinking ajoine lo yo. Netum arong ko ok kephru ok dopikpik pule nang edun. Ok ejon ta longle. Long long he. Aso angse. Akathe jon bak si chon pakai pakui dui ma pu ave ejon ta ave. Kedam lo la ning oi se sa lo yo kedam atum ta. Oi be. Nang ne hang chong thi jadi. Ok do pu ave. Ini ne se vang monom phiang don arve lo ko.